Karbi Anglong Labour Union asong amahang kethek ingdeng kethom kechok katalon pon. Diphu Rasinja Village Sonasing Ingti ahem me chodet. Tokolangso along Klimthurmi Cultural Society ahin pen ingdeng kep Winter Dance Singing Competition kepaman pon. Karbi Longri Abirta kelang arat do-an aphan kardom pajir iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang neli Sami Kabin Teronpi. Pini birta angton pen arju pon ik sena. Arkoi niphai hini arni Diphu Club asai hem along Karbi Anglong Labour Union hamphang asong amahang kethek ingdeng kethom kechok arni alir alon pen talon pon. Adap porphai kre-isi apor Karbi Anglong Labour Union along klembangphu bangphi atum pen Diphu Club ahem pen Ru Semson Sing mir biri an armu chejeng pon. Laso aphi karlitang atum aphan milur kai ponsi chikimo asai kedeng. Laso aphi rat ameipi ingni ponsi e-Shram card aphuthak lapen Karbi Anglong Labour Union atum keklem kedam nangji alam chethan chimun pon. Laso katalon amei along meiphu Mensing Rongpi, leadership Bidya Sing Rongpi, Bhim Sing Kathar, Jibon Teron lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Ingsamjin pen laso katalon pachun pon. Karbi Anglong Labour Union zindabad. Zindabad. Mazdoor Sangh zindabad. Zindabad, zindabad. Chutuki chong, chongdat chotolo atum pachethe pat. Karbi Anglong Labour Union do-an. Karbi Anglong Labour Union long live. Long live, long live. Karbi Anglong pleng nang ma? Karbi Anglong ahemprek ilitum ke, keklem petang nang ma? Petang nang, petang nang. Ilitum. Madangte Labour Union nelitum pangtangpiklo. Aphrangsi 2018 aningkan, 19 aningkan nelitum Union Labour Minister aphan memorandum pilo, bonsitame kopai kelangno pen COVID-19 pen labangso a-pandemic pen ajok thangta nelitum klem asavar avedet, lapente Council pen sitame thang asavar avedet, Government of Assam pen ta asavar avedet, lason thakthaksi Government of India along nelitum approach dam un-edetlo. Puthot nelitum dak Foundation Day along kechepatirpi pon pini Arkoi niphai hini arni pen chepathik tanglo. Prime Minister akehai Sir Narendra Modi, Honorable 2021 aningkan chuneng nelitum memorandum pilo, labangso memorandum kipi ke e-Shram aputhak. Mantangte, Ministry of Labour and Employment Affairs, Government of India, alang hadak pen Prime Minister akehai pachethanglo, laso kepachethang ateng mane aphan 10,000 pilo pulo tangte lake labour chongdat chotolo chutuki arat do-an aphan lake beneficial la pilo pulo tangte chingthurpo, kam keklem ajaton chenam ilongpo pusi alangli pachethang, lasi nelitum la chodengdunji aphan bor-ipiklo, lake 24 August 2021 aningkan pensi cheng-iklo, lapen det nelitum September achiklo pen ke penang nelitum bor-iji more than 1500 labour atum aphan nelitum registration kepalutji aphan bor-ilo, computer along penang palut damlo, bonsitame law and order aron ateng do, hadak, labour law ateng do, lapente common service center alanglitum aphan Government of India pen kepathiktang aron do, lapente Government of Assam pen sitame Labour Department along ajat ajat keklem nangji do pusi nelitum aphan puthot pachini thulo, lasi komatne akorte jongsi sodet un-edet pulo tangte lakh isi akerap relief compensation, hospitalized la healing fund pi, lapen det komatne akorte jong ingjir jongsi keso abang ajurtan lap, lahai akeso ke major symptom like diabetes, sugar, stroke, cancer, lapente rheumatism, neurology, social organization do-an, economic organization do-an, lapente, cultural organization do-an, lapente NGO do-an pen nelitum chetosi non kadokave pen all Karbi Anglong pen 48,000 sose register tanglo, Bonsitame register thuji aphan DC sir pen permission nangpithulo, lakh isi parpitik nangtum enrollment entha pusi registration asai nelitum dengponbomlo, lapente form ta pipi-iklo, lahai a-fill up dunthuji aphan mane akorte ingjir Karbi Anglong arat kedukdet terapdet, keboidet atum ke apor do-iklang pusi nelitum matha-iklo, lapente kengkam kachejorji aphan ke ilitum socio economic development pen ke labour scope pen ta dolang pusi neli ning thepik. Kedamtang Arkoi 1, 2022 kechengsi arni Diphu rongsopi kaparlo Ward lakha 12 Rasingna Village Mansing Rongphar arong amekar Sonasing Ingti ahem me chodet. Sonasing Ingti achor Sangpi Rina Rongpipi pen pherangke atum aphan nangpachinidun ateng ke kedamtang Arkoi 1 adap porphai 4 ra minute 30 apor menmen me kecho kethe-o ajok hem arlo kedo kenangsot alo osomar atum kacharlibom kitap, document lapen alanglitum kachobirti ahormu hortar pangrupet pen lakha 10 sose akhi adat nahokdundetlo. Laso me kecho ahut alanglitum hem isi ta rongse kacharkliji aphan kedam-et ajok me kecho thekdun longledet. Lasi hem arlo kedo ahormu ason ta chepajokdun longledetlo. Lapen koson pen tong me kechodetlo ne thangta chininedetlo. Lasi non alanglitum kesung thektik ahut KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen nangrapvek tha pusi Sangpi Rina Rongpipi pen kachiningri pon. Atum ame current pen ne koson ne chipu thekthedetlo. Gate si chodetlo mane 4:30 alom lo bon. Nelitum, neli osomar atum rong si kacheji tumi boma chehangdet lapulo. 31 ani kangsam si nangle 5 baji rong he. Mangga tumi rang ke 6 baji ke son son nang hem ke jalo ma document sob angton ta avelo neli document ke. Ketang la ajat hom ta muthapo avelo. Chingthang apir ta avelo, ajat ta avelo, TV humni ta avelo, fridge angton lo, dorji humni sob lo mane. Mane bordin pu ajat son ta kali dia lo mati, bihe kan daksi do bak kang bina rong bang nasi chodo dam thu. Mane ko-an bak, lake hormu? Mane hormu ma dorso saidi mati. Piri puta neli sepi. Non make novel lo ladu pemasi piri keme an kan ke chipon pi daksi biar. Non ta rong ker ho si ne piri hong chepon pu pu jal. Kerang ya ave jat ta avelo mane. Police wison tumi si pida, kepina seri pulong ko. Ini ko-an ke charli ke? M.Com pulo bo, third sem lo. Oh. MBA, M.Com pa, M.Com. Dun, ove ang samvang lo hala ta blanket pa kep paisa suri pho. Nangpi lapen atum neli kesa ta nangpide pha. Suri pho mra, aru pho nangpi. Lapen alom ajir po dai bo neli suri lata suri hini nangpi. Kero rong so ta kam ta nangrap-un pilo hem. Nangpame, pamedun ke jata sob rong so saidi lo. Place. Sina village. Ini gaonbura ke Rongphar, Mansing Rongphar. Ke la CEM, EM ta nangrap te pulo he. Sa tum ke dothai ve therak ta mimi. Jalo he. Sumanon la polytechnic dun bandana exam pulo pu jalo ke porikha po ke jata mane he. Sana tap ta ve jalo jata. Tok yi penita. Ini supi ta pena di class do ta jata ve. Kitap ta namlok aling le do ta kali dia. Nangrap te pu jalo he. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Koilamati ahavar kedamtang Matijong niphai 31 anongve ajo porphai 5 pen Klimthurmi Cultural Society ahin pen patirpi ponsi ingdeng 10 Winter Lunkan kachepate paman pon. Labangso ingdeng 10 Lunkan kachepate along alohi aman pen kaprek Nilip MAC Pabitra Rongpi, BLCC Chairman Vinson Ronghang, Nilip VDC Chairman Probin Tokbi, KFA Tiripi amaiphu Avinash Ronghang, Deopani College Principal Bhuson Rongphar, MS Koilamati LAMPS konchunbang Mohon Singh Teron, MS Chokihola LAMPS konchunbang Dilip Singnar, rat asai klembangphu Sunil Tokbi, Khojen Terang pen chenglok penang an kethe keding atum cherap chetodun. Kekan kechengsi anong-e Rupon Thansepi, Rumi Terangpi lapen banghini kekan hini anong-e kelong Stanlin Terang, Hirjuli Taropi lun kelun kechengsi anong-e kachepalongpon Vishal Tokbi, Anil Teron atumsi kehai anong-e chepalongponlo. Cultural Society ahin pen itum Kana mali mate singing and dance competition kachepate abang ke pini, pini be mate lama tijong tijong ai pini last abang ke, pini kachepate asai lo, lasi pini labangso kachepate. Neli bangka Topolangso along Karbi Lamthan singing and dancing competition along ke neli isi hoi nangchetongdun ke akaprek alam kali, mane kadokave Karbi atum, non akai abang ke mane mesen pen atovar kepada ponji, kepadam ponji, kengkam pachijor ponji pute. Moning asengkan nangsi successful mesen, laso program chun pulote moning abang ke. Reality show along kechepatedun ma kehaiduntang abang kevan ivan kedamtang dan itum Florina aphan van ya. Thik lason thakthasi itum ariso ejang itum amuma adom aphan kangthur ma isi encourage aphansi itum vanpulo. Thik lasonsi mo next time itum kevan aphan bor-ilo. Lasi dak Phunchumi Cultural Society aphan itum asong ahin sitame alanglitum aphan kero piparpik alanglitum laso kachepate pen itum ariso ejang atum aphan kangthurji pu kam keklem apot alanglitum aphan suri suri hirjume haipilo. Lapen ke piningve moning apharman, aningkan kimi apharman piningve nanglitum media channel pen kadokave Karbi Solangdo arat do-an aphan, lapen ke neli havar along kedo jati do-an, dhorom do-an, lapen song do-an, kadokave political asong lapen hamphang asong do-an aphan sitame nelitum asong ahin pen Karbi Sengkan Kimi ahirjume nanglitum channel pen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan Sengkan Kimi ahirjume haipilo. Pini birta pu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme, kardom.